So mi fambul dɛn, akɔdin to UNDP in Sierra Leone, dɛn se dɛn de ɔna Sierra Leone istri. So wan ɔf di pɔsin we i bin de pan da patikyula ivɛnt de na Madam Binta Mansaray, we na in na di Registrar of the Residual Special Court. So i bin de wit dɛn. So, bɔt mek a jɔs rid wetin dɛn put togɛda. So akɔdin to UNDP in Sierra Leone, dɛn se, "Honoring Sierra Leone history, UNDP in Sierra Leone today held discussion with Binta Mansaray, Registrar of the Residual Special Court, on digitizing the court legacy and that of the Peace Museum, empowering younger generation with story of resilience and peace, and digital step at a time as Peace Museum has digital legacy as SDG 16." So UNDP in Sierra Leone, yu kin si dis patikyula foto, dɛn de wit di rɛjistra we na Madam Binta Mansaray, and it was a really nice movement. Yu de si, dɛn de ɔna di istri ɔf Sierra Leone, we dɛn se the Registrar of the Residual Special Court on digitizing the court's legacy and that of the Peace Museum, we empowering younger generation with story of resilience and peace. So way dɛn kin fɛn fɔ du dɛn tin de so dat pipul dɛn we de kam ɔp bak ɔf wi, dɛn gɛt fɔ kam mit dɛn stori dɛn ya we dɛnsɛf dɛn want fɔ bil ɔn, bikɔs dis na lɛgasi dɛn ɔl we dɛn kin put in ples so dat we ɔda pipul dɛn kam, dɛn go si dɛn tin dɛn ya so dɛn tek am ɔp, ɛn which is very good. So na dat mek di UNDP in Sierra Leone total fil se dɛn fɔ ɔna di istri ɔf Sierra Leone ɛn ɔlso di rɛjistra we na Madam Binta Mansaray, i de wit dɛn ɛn dɛn ɔl de smayl. Dis na di ɔnarin awɔd we yu de si so, we dɛn gi Madam Binta we i ol. So these are all sɔntin we i vɛri gud, impɔtant. Ɛn dɛn fɔ ebul dijitayz di sistɛm ya so, so dat pipul dɛn we de kam afta wi, dɛn go stil mit dɛn rikɔd dɛn ya dɛn de we natin, natin nɔ go du am. Bikɔs dɛnsɛf want dɛn tin dɛn ya so, dɛn want fɔ no wetin bin de apin bifo dɛn de kam. Dɛnsɛf want fɔ bil ɔn da patikyula istri, bikɔs dis na istri. Se we wi kam, wi fɔfada dɛn, na dɛn tin ya so dɛn bin lɛf fɔ wi, ɛn na tin dɛn dis we dɛn bin de du. So lɛk dis awɔd, na tin dɛn na de we dɛn go kip am fɔ jɛnareshɔn dɛn we de kam bak fɔ mit dɛn kayn tin ya so. And these are all good things we pipul fɔ ɔlwez de tɔk abawt. So una tɛnki ɛn share dis video, like and comment, and see you in the next video.